Il n'était qu'un garçon, le dernier fils de Jessé, oublié dans les collines de Bethléem. Tandis que ses frères portaient l'armure, lui portait la houlette. Mais Dieu ne regarde pas comme les hommes regardent. Le Tout-Puissant envoya Samuel, et là, devant ses frères étonnés, David fut oint. L'huile sacrée coula sur son front, et le souffle de l'Éternel entra en lui comme une flamme. Sur les plaines d'Éla, l'armée d'Israël tremblait. Goliath, monstre des Philistins, vociférait chaque jour son défi. Nul ne répondait, jusqu'à ce que le jeune berger s'avance. Il refusa l'épée, le bouclier, l'armure. Il prit 5 pierres et une fronde. Face au titan, il déclara, « Tu viens à moi avec l'épée et la lance. Moi, je viens à toi au nom de l'Éternel des armées. » Une pierre vola, un géant tomba, et Israël acclama un roi avant l'heure. La gloire attire la jalousie. Saul, rongé par la peur, vit en David une menace. L'ami de son fils Jonathan devint un fugitif. De grotte en désert, David fuyait. Mais jamais il ne tua loin du Seigneur, même quand celui-ci dormait à ses pieds. Dans la caverne d'En-Guédi, David coupa un péan du manteau royal, mais pas la vie du roi. L'honneur, pour lui, valait plus que le trône. Quand Saul périt dans la bataille, Israël pleura. Et David fut couronné, d'abord à Hébron, puis à Jérusalem. Il conquit Sion, fit entrer l'arche de l'Alliance dans la cité avec danse et cantiques. Il établit la paix, écrivit des psaumes, gouverna avec justice. On disait, voici un roi selon le cœur de Dieu. Mais même les cœurs de lumière connaissent la nuit. Un soir, sur la terrasse, David vit Bethsabée. Il la prit. Elle conçut. Son époux, Uri le Hittite, fidèle soldat, fut envoyé à la mort. Et l'homme selon Dieu devint meurtrier. Alors, Dieu envoya Nathan, et la voix du prophète retentit comme le tonnerre, « Tuez cet homme. » David tomba à genoux, le visage dans la poussière, et cria vers le ciel. « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. » La paix s'envola. L'enfant mourut. Sa maison se fractura. Amnon viola sa sœur Tamar. Absalom, son fils, tua Amnon, puis se rebella. David fuit sa propre ville, pieds nus, tête couverte. Mais quand Absalom mourut, pendu dans les branches, transpercé de flèches, le cri de David brisa le ciel. « Mon fils Absalom, que ne suis-je mort à ta place ?» Les années passèrent. Le feu du combat s'éteignait dans ses veines. Il ne bâtit pas le temple, car ses mains étaient rouges de sang. Mais il prépara tout pour son fils Salomon. Et avant de mourir, il bénit Dieu, le chanta une dernière fois. Puis il s'allongea, et dormit.